Kemudian yang keempat, malaikat yang keempat, iyanaritu malaikat Israil. Isseng malaikat Israil, Bu? Igero. Asalkan ki di kampotta iyaro si ibu si Pak Imang. Ditelepongi si, isseng ero, inaro cabu nyawa. Napajanda tauwe ero, Pak, ongkai di kampotta. Luar biasa. Aga naseng malaikat Israil? Makkeda malaikat Israil, "Eh Muhammad, pidangi ummamu, mettu nulle massalawa, matti ko mate, ko ucabu nyawana, upappada wettunna ucabu nyawana para nabi dan para rasul Allah." Alhamdulillah. Tangkalinga asenna Nabitta massalawa, kita baca asenna biasa tu engka undangan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad, SAW tu ukina, tapi jamu baca SAW, tapi sallallahu alaihi wasallam. Pangka anak, napidangi emakna, "Mama, mama, apa bacanya ini, mama?" Tappa aga napidangi, "Nabi Muhammad SAW." Salai, tenya salawa yo SAW. Sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada yang lebih parah, napidangi anakna, bacana iya nak, Nabi Muhammad SAW. Maka menna aja ki. Itu gakonye, Pak Guru mappakkoro anakna. Jalalo apalagi guru ki, Pak Guru. Walaupun tulisannya SAW, usahakan selalu kita panjangkan sallallahu alaihi wasallam. Karena itu adalah salawat. Jadi lokki Nabitta massempajang subuh, purana massempajang subuh. Coba bayangkan, aga naseng Nabitta, napidai sahabat. "Eh, sahabatku, meloka tanaiki. Engkaga sahabat de nano di masiji e?" Makkeda sahabat e, "De gaga, surona Puang Allah Taala." Jadi ceddi tu itu Nabitta, Pak. Ceddi tu. Ceddi tu aga kebiasaanna Nabitta itu ko pura massempajang. Nabsengi sahabat e. Iga de gaga. Jadi ko engka sahabat de gaga, tappa pura massempajang subuh te, berbondong-bondong tawe lokka di bolana, tiwi gaga. Asalkan engka sahabat de nanokka masiji e, oh, balasa tu, masemmeng itu. Na de gaga laporanna makke lokka luar daerah, oh, lokka di Celleng. Ko iye napake iye di masiji ta iye, Pak. Masjid Ar-Ridwan iye napake ro modele'na ro. Pura massempajang, tappa makkeda imangnge, engka maneng wargana anu. Makiang de gaga. Oh, cinampe puraki massempajang subuh, lokka ki Celleng. Nappanna de gaga tau de nano masiji e, mage, masiri si lokka Celleng. Makkeda benena, "Bapak, lokka lalo massempajang subuh, lokka lalo, kasi matu tetti golla." Nabitta, mappakkoro Nabitta, naparessa. Sanna makkeda sahabat, "Eh, surona Puang Allah Taala, de gaga, kemana moi, de gaga, de gaga." Na kemana ki? Apa kasi makkeda? Ataukah ada orang di sini, orang di kampung di sini yang sakit? Tappa engka mette, "Eh, surona Puang Allah Taala, engka, tapi tenya selleng." Temonro bolana makkeda kuro, oi, cinampe pura massempajang Nabitta, lisu Nabitta. Napidangi Aisyah, "Aisyah, aga di dianre essoe?" Makkeda engka roti, engka aga senna kurma, dokorang aja tu. Natini nakantong nalokko di bolana iyaro denre jello e. Ternyata lettu ikorodo, binena jempu nacili dolo. Makkeda, "Wah, eh, Muhammad engka." Tappa napidangi lakkainna iyaro do aga senna, masemmeng iyaro, malasa iyaro. "Bapak, Bapak, engki Muhammad." Oh, tasseleng. Didi makkeda menna aja. Aga nati engka wita nakantong-kantong. Makkeda mangatta iyaro kapang anui. Teunte nakantong. Itu konjana tu sebenarnya selalu melakukan kejahatan. Namu lo mappadeceng te didi, diti majatoi. Itu konjana iya tu ko. Aja lalo makanya itu agamata, apa ko naccaki jompe koi. Mage nasaba namo tauwe lo mappadeceng didi, pasti diti majatoi. Maka jangan sampai, jangan sampai, itu dulu, periksa dulu. Sedettama Nabitta, makkeda mage, makkeda, "Uwikkelinga kerebai." Makkeda masemmengi gere'na. Apa makkeda dikallang di kantongnge, apa iyaro binena nabukkai, panaseng te sapi te unta. Ternyata beppa andalanna iyaro to malasa. Roti. Astagfirullah. Nastaghfirullahal azim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madodo-dodo seddi di munri. Makkedai to panritata, iyaro barasellengnge pangulunna sininna doae. Ko engka tau makuttu baliwi baraselleng, itu seddi tanra berarti madodongngi diterima parello doanna. Nulengkana makkeda ibu-ibu, pantasa siwello doangeng anakku engka jodona, na de'si gaga garo. Berarti itu seddi tanda, berarti bisa jadi makuttuki bali baraselleng. Bisa juga nulengka makkeda, siwello doangeng anakku lulusu P3K, na de'na lulusu, berarti bisa jadi makuttuki bali baraselleng. Magi, Bu, diulangi atau cena? Ulangi deh. Pamangolo pendaftarangnge. Ya, mesti na lulusu, mena aja gitu. Aro pendaftaran apa kok? Diulangi memang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ita seko borde pecakit. Wah, wah. Biasa kan itu, Bu. Ada di grup di WA. Ada yang menginformasikan misalnya, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Besok sore kita rapat." Balaslah, "Waalaikumsalam." Jena langsung molangi jempol, "Siap, Komandan." Maka ucapkan dulu, "Waalaikumsalam." Coba. Jadi, ceddini ro hikmana deh, Bu. Siagani hikmana, Bu, diruntu? Ceddi. Alhamdulillah. Pertama-tama, syukuru siki maraja lo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba Puang Allah Ta'ala napinrengi mopiki kesehatan. Puang Allah Ta'ala napinrengi mopiki kesempatan. Puang Allah Ta'ala napinrengi mopiki umur. Sehingga alhamdulillah, di siang hari ini, alhamdulillah, kita hadir di tempat ini untuk melaksanakan satu acara yang sangat luar biasa, yaitu peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba idi di kota, de'na pada di kampong, Pak. Ko di kampong, merata orang melakukan kegiatan seperti ini. Ketika dia tidak melakukannya, itu merasa ada yang kurang. De'na pada idi di kota makkokkoe, Pak, luar biasa. Engkana tau de' naelo pegau iye. Di masjid bawah di kota, khususnya masjid na alena Petta Lura Jeppe, di Kelurahan Jeppe, Pak, 12 masjid, itu tidak semua masjid itu melakukan peringatan seperti ini. Dihargai. Maka daka ini bawang pilihan. Ko maeloki silahkan, de' te melo ajana. Yang penting aja mupitnaki bela. Makkeda, iyaro naperingatie bid'ah. Misseng mo desa bid'ah neraka. Maka de'pa nawedding di lino diponis tauwe makkeda neraka, de' nawedding. Bahkan makkeda to panritata 99% indikatornya bahwa dia itu adalah penghuni neraka, de' wedding idi dipoada idi neraka, de' wedding. Apalagi singkasi makkeda kafir, atutuki, makkokkoe, Pak, di media sosial e, wah, luar biasa, kadang-kadang telo magguru agama, bingung di media sosial e. Makkeda pakkoe carana yeti-yeti elo diagguru itu. Ceddi maccangi, ceddi lorangi. Orang yang kita jadikan panutan ulama besar ternyata difitnah kiri kanan. Sehingga makia tiga no elo diaccueri e. Kumapaka tu lebih baik zona nyaman, jangan kagak diaccueri. Coba bayangkan, Pak. Luar biasa. Jadi itu. Selanjutnya kita kembali. Salawat nennia pappasalama lao ri pangulutta Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Nabitta luar biasa, pura napaddeppu-deppungengngi sahaba'na, napanatanai. Makkedai, "Sahaba'ku, maeloki mitai, maeloki misseng iya tegaro ummakku yang paling kikir, yang paling masekke." Makkeda sahabat, "Iya tega naro e surona Puang Allah Ta'ala, yang manakah itu umatmu yang paling kikir, yang paling masekke, iya tega naro? Apakah iyaro de nakenna sumba di masiji e? Apakah iyaro ko labai celengangnge di olona naje temmitai? Iyarega de nalo gattung asenna mantaji donatur di masiji e?" Makkeda Nabitta, "Tennya." Makkeda, "Iya tega naro e surona Puang Allah Ta'ala, iya masekke e?" Makkeda Nabitta, "Iyanaritu ummaku, iyaro nangkalingai asekku, na de manaha nassalawa lao ri iya." Magi, Bu, massalawa muki denre? Ah? Tasseleng ibu-ibu e. Makkeda ibu-ibu e, "Massalawa e, Ustaz, iye massalawa e. Iye dede, denre menre alena Pak Ketua Panitia." Nateppu asenna Nabitta, massalawa i, massalawa i. Iyaro menghayal i tette mato menghayal. Iyaro ma-HP, ma-HP matoi. Iyaro maccerita, maccerita matoi. Jangan sampai idi naseng Nabitta to masekke. Aja lalo na engka to pandang entengi salawat, Pak. Aja lalo, aja lalo, aja lalo. Iyaro salawat betul. Depa dibutuhkan iko di alam dunia. Depa nawale sokkui Puang Allah Ta'ala pahalana salawat iyaro dibaca betul. Sehingga ada sebagian di antara kita menganggap bahwa salawat itu adalah biasa-biasa. Padahal salawat itu bukan biasa-biasa, tetapi sesuatu yang luar biasa. Ri tujunna salawat e, engka eppa malaikat pura sipabbicara Nabitta. Malaikat pertama iyanaritu malaikat Jibril. Makkeda malaikat Jibril, "Eh Muhammad, pidangngi umma'mu iya matinulue massalawa, nangkalinga asemmu massalawa'i, nabaca asemmu massalawa'i, pidangngi berita gembira ini." Makkeda Nabitta, "Aga upidangngi?" Makkeda, "Pidangngi matti ri esso ri munrinna matu Puang Allah Ta'ala, ko leteni biasana siratal mustaqim, degaga tau de nalete matu koro di atas siratal mustaqim. Semuanya kan." Ko leteni naseng, makkeda malaikat Jibril, "Saya akan menuntung umatmu yatu matinulue massalawa, saya akan menuntunnya seperti kilat yang menyambar." Alhamdulillah. Ini malaikat pertama. Malaikat yang kedua, iyanaritu malaikat Mikail. Aga naseng malaikat Mikail, "Eh Muhammad, pidangngi umma'mu iya matinulue massalawa. Nangkalinga asemmu massalawa'i, nabaca asemmu massalawa'i, jangankan nangkalinga, jangankan nabaca asemmu, nalawiri iyaro salawa'i." Pole bolana lokka di masiji e, mallalengngi massasalawa'i. Pole masiji e, lisu di bolana massasalawa'i. Mammotoro'i massasalawa'i. Mangotoi massasalawa'i. Leppangngi di lampu merae massalawa'i, taccica tabakkedo wakkatellu, nappa lampu ijo, lolo matteru. Biasa moki massalawa, Bu, di lampu merah? Oh, Bu. Bu. Atteki wasu. Aga wetu. Dodo padita. Pada-pada menang moki di gaga pura. Ya, pole matu di masiji e, cuma dia melo isi ngama ka mesti makmur dolo anu, sebab dia kasi imakku, jadi kebetulan saya juga imam rawatib di sini. Jadi maka ko pole ka kero, insya Allah. Terima kasih. Aga naseng malaikat Mikail, makkepidangngi umma'mu Matti ri esso ri munrinna matu Puang Allah Ta'ala, ko di engka manenni maddeppungeng di padang mahsyar, mappammula neneta Adam sampai manusia yang terakhir lahir di dunia ini akan dikumpulkan di sana. Semuanya dalam keadaan haus. Kecuali nasengnge malaikat Mikail, kecuali ummakmu yang mesti massalawa lo ri. Coba, jata pandang enteng, Ibu. Namu tacciceng, leppaki lampu merah e, asa salawaki. 10 ki leppa di lampu merah e, 20 ki leppa di lampu merah e, yang satu nabilang manengngi oto labe e, oto ras, oto anu, oto anu, engka se baru, iye, iye, iceddie massalawai. Berarti waktu hari itu, detik itu, di menit itu, kau luar biasa karena kau bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba. Tegaki, tegaki. Mangotoki, majalalengnge, assalawaki. Kemarin saya di Lonrong, makenca-kenca lalengnge, tetapi saya tidak nikmati lalenna, tapi saya massalawa ka mage. Berarti jalanan yang itu mungkin dibagi sebagian di antara orang itu menganggap itu adalah masalah, itu adalah musibah. Tapi bagi kita itu adalah nikmat. Pak pelang-pelaki napa massalawa. Aro gellona ko maja tattana, pa mega salawata. Ko magello tattana, degaga salawata. Mage mabbalaki. Degana kaya uruntu mabbala massalawa, dega. Pa konsentrasina malah deceng. Ko pelang-pelang, egana wedding dibaca. Subhanallah, alhamdulillah. Ada yang lebih parah. Ko taggappo iyo toe, pa pura to kalabe taggappo. Tenya salawa ubaca, aga, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malleppui diau. Aro, coba bayangkan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un itu bukan sesuatu yang biasa. Seddi hurufuna 10 deceng. Tabila-bila ni matu siaga kira-kira iyaro nappi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Coba bayangkan. Iyaro decengnge seddi hurufu 10 deceng. Jangankan 10 deceng, seddi bawang deceng nawalekengngi Puang Allah Ta'ala seddi hurufu, iyaro decengnge, belengnge matu di akhirat meloki pasiangke iyaro denre motoro e, oto e, talleppo ero, lebih kencangngi pahalana iyaro seddi deceng ketimbang otota iyaro talleppo. Alhamdulillah. Aro. Jaji berubahlah. Terubai. Bisa jadi penyakit akan menjadi nikmat. Pangka tau, Pak, luar biasa. Malasai, ternyata lasana nikmat. Iya mana nengngerangi Puang Allah Ta'ala, Pak, malasa mani. Dalangngi peddi-peddi isi, puah-puah, rennupa Puangnge. Makkeda, puah-puah, iye atakku, de nengka nateppu-teppu asekku, senna mapeddi isinna, puah-puah, asekku nateppu matteru-teru, eh Puang, eh Puang, makkeda Puang, eh gellopa iye. Oh, peddi isi, onro-onro moko. Gellona, weh. Pangka to luar biasa, Pak, Bu. Aga luar biasana? Diponis pole dottoro'e, makkeda engka tumor. Wah, tappa. Selama iye, Pak, Bu, ko massempajangi capa-capa wettu. Asal kabanni tewe ko di Masjid Ridwan, najji temmangkalingai. Tassele ha, ko tamani assarai. Magi depa napura massempajang loro. Senna pura diponis, makkedi dottoro'e, nakennaki, nek de topa naganas, nabiccu mopa, kanker. Puh, depa nassalawa, pura memani majenne. Banna tauwe massempajanna di bolana. Massempajang iku luar biasa. Nataroi, tapurani te massempajang di masiji, alena suju mopi. Ittana, Allah. Wuh, pako cara mengitung-itungni kankerna, nrokoi, puh, ittana, ittana, sujui, puh, luar biasa. Tenya bawa subhanallah baca, doa pun dia baca, bahkan di balik doanya menangis dia. Mana dari engki kankerre. Wettunna diga kankerre massempajang mappitto, Allah, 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 assalamualaikum warahmatullah. Mana kegati? Maka dipesseni wasi. Jana magati, pesseni, mengerti motu puangnge. Oh, tappa puangnge sina suruh mengerti. Coba luar biasa. Aro. Senna dalangi lasa kanker buah tinolona makkatenni tasbih matteru-teru. Makkedi puang, iye diasengnge lasana penyakitnya itu adalah nikmat. Senna beberapa hari, beberapa tahun, kue labai lasana, pamabburai, de'ni gaga lasana. Ternyata berubah lagi salat syarat, cara salatnya terlambat, massempajang mappitto, tappa makkeda sisengi puangnge, "Oh kanker, tegako, kekeka puangnge, ada pesiko dolo." Padesa dina kena teppu-teppu sekku. Coba luar biasanya, Bu. Jadi itu kong kalasata, Pak, Bu. Sebenarnya kita sadapi, kita sikapi, apakah kita itu adalah nikmat atau bukan? Ada orang yang dimutasi, ada orang yang dinonjob. Dinonjob itu bisa jadi adalah nikmat. Yang kajana ditepuasenna, "Ustaz, magaki, makeweka simenajana ya Ustaz, masiri ka di keluargaku Ustaz, dinonjob ka Ustaz." Maka popo. Mana di wettu mulinda dinonjob, aga si muakkatenni, maki wettuku di kantor Ustaz, mantiji pejabat ka Ustaz, polpen matteru-teru akkatenning. Maka aga lopa tu maka dia. Maka koe, mintani Ustaz, tasbih mani nakkatenni. Berarti bisa jadi nonjobmu itu lebih baik. Kenapa? Karena nappi makatinulu makkatenni tasbih. Wettunna de dinonjopi, de nakena tama di masiji e. Senna dinonjopi, tinulupa, kanangi bang. Berarti itu adalah nikmat. Jadi tidak selamanya maka itu Puang Allah Ta'ala cuaca. Bisa jadi dia memuliakan kita dengan jabatan kita. Bisa jadi dia menghinakan kita dengan jabatan kita. Gadita, kote kalau dita, ita di media sosial. Ada yang merasa dimuliakan, ternyata dihinakan oleh Allah. Jangankan dia, keluarganya malu. Jangankan keluarganya malu, sikamponna tappa mengaku tenya sikampokku iro. Tenya sikampokku. Coba bayangkan, Pak. Siagani malaikat, Bu? Siagani, Pak? Dua ni. Ibu-ibu, siagani malaikat uteppu? Dua ni. Malaikat yang ketiga, iyanaritu malaikat Israfil. Makkeda malaikat Israfil, "Eh Muhammad, pidangngi ummatmu matinulue massalawa, nangkalinga, nabaca, bahkan nalawiritoi. Pidangngi matti ri esso ri munrinna matu Puang Allah Ta'ala. Ko dipaddeppungenni di padang mahsyar, diponisni, ditimbanni, iye amala decenna, iye amala jana, degaga to degaga decenna, degaga to degaga jana, ditimbang manengngi matu iyarodo." Makkeda malaikat Israfil, "Saya akan sujud di hadapan Allah. Nanti saya bangun dari sujudku, ko pura manengngi Puang Allah Ta'ala naddampengang dosana-dosana ummatmu iya matinulue massalawa." Alhamdulillah. Kemudian yang keempat, malaikat yang keempat, iyanaritu malaikat Israil. Iseng malaikat Israil, Bu? Igero. Asalkan ki di kampotta iyaro si ibu si Pak Imang. Diteleponi si, iseng ero, iyanaro cabu nyawa. Napajanda tewero, Pak, ongkai di kampotta. Luar biasa. Aga naseng malaikat Israil? Makkeda malaikat Israil, "Eh Muhammad, pidangngi ummamu matinulu massalawa, matti ko matei, ko ucabu nyawana, upappadai wettunna ucabu nyawana para nabi dan para rasul Allah." Alhamdulillah. Tangkalinga asenna Nabitta, massalawa kita baca asenna, biasa tu engka undangan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad, SAW tu ukina, tapi jamu baca SAW, tapi sallallahu alaihi wasallam. Pangka anak-anak, napidangi emakna, "Mama, mama, apa bacanya ini, mama?" Tappa aga napidangi, "Nabi Muhammad SAW." Salai. Tenya salawa iyaro SAW. Sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada yang lebih parah. Napidangi anakna, bacana iyana Nabi Muhammad SAW. Maka mengajaki. Itu gakonye, Pak Guru mapakoro anakna. Jalalo apalagi guru ki, Pak Bu. Walaupun tulisannya SAW, usahakan selalu kita panjangkan sallallahu alaihi wasallam. Karena itu adalah salawat. Kencanna ye salawat. Majamaki anakta. Allahumma salli ala sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina. Lolokka anakta lokka di sikolai, iringi dengan doa, salim, salawat. Jama-jama bawang, lebih parah nana majama. Mako kena nama aja. Oh. Maka jen majama ko apa ketemu delemu. Tiga ke muruntu. Yang lebih parah lagi kalau kita guru, majama bawang. Kalau naruntu nana barakka, asa salawaki. Allahumma salli ala, Allahumma salli ala, Allahumma salli ala, Allahumma salli ala, Allahumma salli ala. Apa ketoro napa guru atau panrita tak iro anak tak lolo ke sikole pa. Aja na aga senna tal nalokka bawang, usahakangngi iringi dia dengan doa. Ko maeloni lokka idi ibu-ibu, eloni lokka anakta, kebetulan masessaki, hentikan sejenak. Antarlah anak kita ke depan, ko menreni di motoro'e, sebelum menre salim, kalau wedding mopa dipeluk-peluki, kemudian bisik di telinganya, "Akkatiakko dina, akkatiakko dina." Menreni anakta di motoro'e, pa digande pole bapana, loloni mello doassiki di koro. Eh Puang, mudah-mudahan paddissengengnge iya naterima anakku di sikolae, paddissengeng mabbarakka, mabbarakka ilo ri alena, nappa barakka to laingnge. Aro. Pangka tu ibu-ibu, lokke anakna, masessa matero. "Mama, pergi, Mak, ya." "Ndak ada uang, ada uang di situ, 5.000 mau ambil." Wah, wah. Weh, kasina. Beda, Pak, anak-anak yang diiringi dengan doa, dengan ada yang tidak. Beda. Kalau ki makkotana, makkotana ni matu dalena keluarga besarna Pak Ridwan. Anak-anaknya sukses, berarti banyak ilmu yang bisa kita petik dari situ. Itu. Coba luar biasa. Akka kotana kita macce, Pak. Luar biasa. Pasti ada di situ sesuatu yang dilakukan oleh orang tuanya yang tidak dilakukan oleh orang tua yang mereka yang di sana. Beda, Pak. Coba bayangkan, Pak. Iringi dengan doa. Coba. Makkoko depa tu nangkalinga anakta, depa na, mungkin na terset, tapi depa napegoi. Tapi baja sangadi, engki di sikolae, cakkaruddu anakta, tapi nengngerangngi denre bisikanna emma'na, akkatiakko, namo cakkaruddu mengato. Paddibicita akkatiakkina. Aro. Coba bayangkan, Pak. Ini luar biasa. Jadi hikmah yang pertama, iyanaritu salawat. Jadi engkana ro diruntune, Bu. Alhamdulillah. Idi bapak-bapak e, luar biasa, malessi ladde mannenna emma'na, bacangi salawat. Oh, atutu ki, Bu, pagguru dolo bapakna. Tapi makkeda ibu nala de cedde nalo ke bapakna. Ko mannenna i malessi ladde mannenna bapakna, usahakangngi, Pak, bacangi salawat. Ko carana? Iyaro carana, Pak, Bu. Tengnga benni, motoki mattahajju. Ko selama iye mattahajju ki silongngi emma'na, iyaro cicengnge jenne muteddui dolo. Pelan-pelan keluar. Tapi moto, Ustaz, batal. Atinro ko pemeng. Pamotoi. Langsung teddu bani ke, "Ayo kita salat tahajud bersama, berjamaah." Malam berikutnya, motoki pelan-pelan. Tappa de noto, aman. Di sebelah, massempajanni, urini massempajang dua rakang, patang rakang, tergantung idi. Nappa massalawaki, wakkasiaki Ustaz, tergantung idi. 50, 100, 200, tergantung. Nappa ko purani massalawa, mannia'ni, eh Puang, barakka'na salawatta Puang, mudah-mudahan napajaini atau nakurang-kurangini nenna'na bineku. Diseppunni ye de. Diseppungngi. Oh. Pelan-pelanni tama pemeng. Di kamarae, nappa matinro mopi buta, dijeppuni timunna nappa diputara. Diputara, insya Allah de nanenna. Tappa bengke ibu-ibu mewa. Ko mappake tu Ustaz, namo de nassalawa. Asakana ngaputara timu, ko de naulle menna manengka. Monyonni. Akade. Coba bayangkan. Luar biasa. Magi wettunna lo uputara motoi, batal. Rejji pa tu Ustaz, marejji memeng, pasang de na marejji na de ga manenna. Hari berikutnya, coba bayang. Idi ibu-ibu e, upagguru toki, Bu, di. Itu ibu-ibu kuda dipagguru macam itu. Jadi terpaksa harus satu sama. Iyaro ibu-ibu e upagguruki idi, Bu. Aga. Ko bapakna, dena namagello nitaki. Loki di kantoro e mele, ya bener lisu ko tetendengi. Peminum kopi koro he, manre kantoro he, dena namagello nitaki, Ustaz. Upagguruki. Tapi cuma pidangi na. Iyaro dena no, cuma pidangi. Makkeda Puang runtu ka denre barakka. Aga, dewe lo mappida-pidangi. Pokokna toppe mo piobi pe Pak Ustaz. Coba. Aga naro pada-pada modele'na denre. Motoki, ko motoni, motoni massempajang tahajud, matinro bapakna, idi mattahajudki dicuali. Dua rakang, patang rakang, kemudian massalawaki, wakkasiaga, tergantung kemampuatta, 50, 100, 200. Nappa mannia'ni, eh Puang, barakkana salawatta Puang, barakkana salawatta Puang, iyapa namanyameng lakkekku, ko iya natama. Oh, tamani ri kamarana. Nappa diseppung matanna dua. Oh, oh. Ko museppungngi na dena oto, berhasil ya tu. Tapi ko museppungngi nammotoi, batal. Bettuanna tetteki runtu pahala, Pak. Pahala salawat jelas, tapi batal bettuanna pego si matu malam berikutnya. Oh, dinakkanre. Ko mappakkoro lo motoi. Rejji pa tu Ustaz diulangi, satu diulangi. Pak, sandena magampang na degaga to selingkuh. Sandena magampang. Coba mega selingkuh, magai, Pak, koloni naseppungi, motoni. Makanya pelan-pelan, dega kala gello laki rese, Bu. Ko pole jama bapakna, pole kotenge, pole di Juppandang, liwa tekko, we andalani ketu. Dena mo museppu mugetteng dena to, au, pakeni pake-paketa. Anu memenni, aro, alhamdulillah. Coba. Kenaro de, Bu? Satu sama ni de? Alhamdulillah. Jadi hikmana dua, yang pertama tadi salam, yang kedua hikmana iyanaritu salawat. Agapi. Iyaro Nabitta luar biasa, Pak. Makana iyana melo dirampe, tapi de dulle rampe maneng. Nataro ega luar biasa apa yang di ini. Dari sisi akhlaknya Nabi, wah, yede mudah-mudahan dulle maccueri yede, Pak, Bu. Iyaro Nabitta engka sewa wettu massui pole masiji e, massui pole bolana sebelum lollo ke massempajang subuh, tappa engki malaikat Jibril. Jadi itu malaikat Jibril pabbicikna Nabitta. Makkedi, "Muhammad, Muhammad, jedolo massu. Magi, penno tai unta diolo bolamu. Penno tai unta diolo bolamu, aja massu, kalau ko pale massu, lebe dimunriki. Lebe, aga senna, lebe jendelaki massu." Wah, Nabitta massui. Padahal purani dipitang makkeda engka tai unta, nita iyaro tai untae, Nasengaja mallujja iro Nabitta iro te untae. Lettu di masiji'e, nabissai, makkeda Jibril, "Muhammad, napurano upida makkeda engka te mama lujjai." Aga naseng Nabitta? Makkeda Nabitta, "Wallujjai nasaba ujagai perasaanna iyaro tau ti'e." Ko de wallujjai, pasti kecewai. Ko wallujjai, puassi, nawedding mo dibissai, tennia to duri. Buh. Ko idi, ko idi, Bu, nappanna dipasangi CCTV. Pelece CCTV, Bapak. Igi ngare TV. Jenemu no majasu, Pak, mage. Pokokna lodo lo dianu, dilaporo di Pak Lurah iya. Lodo lo dilaporo di kepala lingkungan iya. Tapi Nabitta nasengaja mallujjai untuk najagai perasaanna. Coba bayangkan, Pak, Nabi. Hari kedua, engka si Jibril. Makkeda Jibril, "Muhammad, engka situ, Muhammad. Iro te iye tennia tu te biasa. Iya mapella-pella." Bettuanna aslinna. Wah, Nabitta massu mallujja si pemeng najaga perasaan. Siladdani kasi pole konro di Majang sappa, siladdani pole di Macana sappa te unta. Ternyata ko de wallujjai kecewa itu. Belana pole nasappa. Apa keronoki bahasa kita? Ternyata nallujja si Nabitta. Hari ketiga dipidassi nallujja si. Hari keempat massui kosong. Jadi makkedasi Nabitta, "Oh Jibril, ditagaga?" Makkedai Jibril, "Masemmengi, masemmengi, abu tu wenni-wenni." Tette 2, tette sebelum massempajang subuh te natale memeng ni, lokka si mala natale, wah, jama-jama tero. Ternyata masemmengi. Jadi lokki Nabitta massempajang subuh, purana massempajang subuh. Coba bayangkan, aga naseng Nabitta, napedai sahabat. "Eh, sahabatku, maeloka tanaiki. Engkaga sahabat de nano di masiji'e?" Makkeda sahabae, "De gaga, surona Puang Allah Ta'ala." Jadi ceddi tu itu ro Nabitta, Pak, ceddi tu. Ceddi tu aga kebiasaanna Nabitta itu ko pura massempajang. Nabsengngi sahabae. Iga de gaga. Jadi ko engka sahabat de gaga, tappa pura massempajang subuh te, berbondong-bondong tawe lokka di bolana, tiwi gaga. Asaka engka sahabat de nanokka masijie, oh, malasa tu, masemmeng itu. Na de gaga laporanna makke lokka luar daerah, oh, lokka di Celleng. Ko iye napake iye di masijitta iye, Pak. Masjid Ar-Ridwan iye napake ro modele'na ro. Pura massempajang, tappa makkeda imangnge, engka maneng wargana anu. Makianu de gaga. Oh, cinampe puraki massempajang subuh, lokkaki Celleng. Nappanna de gaga tau de nano masijie. Mage, masiri si lokka Celleng. Makkeda dunena, "Bapak, lokka lalo ko massempajang subuh, lokka lalo, engka situ matu tetti golla." Nabitta, mappakkoro Nabitta, naparessa. Senna makkeda sahabat, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, de gaga, engka maneng moi, de gaga, de gaga." Na engka manekki. Tappa engka si makkeda. Ataukah ada orang di sini, orang di kampung di sini yang sakit? Tappa engka mette, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, engka, tapi tenya selleng." Temonro bolana makkeda kuro, oi cinampe, pura massempajang Nabitta, lisu Nabitta. Napidangngi Aisyah, "Aisyah, aga di dianre essoe?" Makkeda engka roti, engka aga senna kurma, dokorang iyatu. Natini nakantong nalokki koro di bolana ero denre jello e. Ternyata lettu ikorodo, binena jempui nacili dolo. Makkeda, "Buah, Muhammad engka." Tappa napidangngi lakkainna iyaro do aga senna, masemmeng ero, malasa ero. "Bapak, Bapak, engki Muhammad." "Oh, tasseleng." Didi makkeda mennajeng. Aga nati engka wita nakantong-kantong. Makkeda mangatta iyaro kapang anui. Te unta nakantong, itu konja'na tu sebenarnya selalu melakukan kejahatan. Namo lo mappadeceng te didi, diti majatoi. Itu konja'na iya tu ko. Aja lalo makana itu agamata, apa ko naccake jompe goi. Mage, nasaba namo te lo mappadeceng didi, pasti diti majatoi. Maka jangan sampai, jangan sampai, itu dulu, perisi dulu. Senda tama Nabitta, makkeda mage, makkeda, "Uwikkelinga karebai." Makkeda masemmengngi gare'na. Tappa makkeda dikallanni kantongnge, tappa iyaro binena nabukkai, panaseng te sapi te unta. Ternyata beppa andalanna iyaro to malasa. Roti, iyanaro andalanna. Ternyata nabidangi lakkenna, "Magi Bapak, natirakki roti andalammu, botasseleng." Jaji Nabitta tama mitai, tappa mette iyaro denre malasae, pakkoga tissengngi makkeda, "Iya, iya masemmeng, malasaka." Pakkoga tissengngi makkeda malasaka. Engka ga pidangngi, makkeda Nabitta, "Pak, wisseng karebaki malasa." Magai, nasaba nappanna degaga te onta di olona bolaku. Makkeda masemmengngi ro. Coba bayangkan. Nabi diperlakukan yang tidak baik, tetapi Nabi membalas yang itu adalah sesuatu yang baik. Coba bayangkan, aga melo dipelajari dari peristiwa ini. Ko engka tau najari sitengga tetanggana, satu kali, dua kali, tiga kali, secara tidak langsung dia memupuk bibit-bibit penyakit dalam dirinya. Saya ulangi, Bu, ko engka tau sinabenci tetanggana, iri dengan tetangganya, satu kali, dua kali dia tidak bertobat, ketiga kalinya, maka tunggu dia secara tidak langsung dia menumbuhkan bibit-bibit penyakit dalam dirinya. Makanya iyanaritu naseng to panritata, ko engka to malasa, itu seddi tu tanda, seddi tanda. Berarti bisa jadi itu akumulasi penyakit-penyakit dari kebencian kepada keluarga atau tetangganya. Jadi aja lalo, Bu, di, aja lalo. Mega tu, Pak, luar biasa, macai ro penyakie. Sennengki penyakie maddeppe di alena tappa mello doang. Eh, Puang, kesina akkarakka, eddeki penyakie, eddeki penyakie, makkedi penyakie. Manengka musuro kammadde na iko mundakka. Kecerani ye. Nundangi he, engki buttinna he. Mundanga. Masa musuro kammadde? Coba bayangkan. Jadi aja lalo, Bu. Iyaro agamata ko naccakki iri, naccakki benci, ja mupegau'i. Pakko mupegau'i, tunggu tanggal mainnya. Pada-pada denre ceritana ye. 3 hari, Pak. Lo nasolangi, lo nasolangi, lo nasolangi. Justru alena masolang. Coba, luar biasanya Nabi. Mega-ega ni kapang de, Bu? Hah? Mega dipegeri ini, jangan cau, he. Paya more-ore kah? Iya. Dia lakau rini, tapi dia tu sedih ulang minum tettong. Terus kattuda matu makkeda de nana Jawa, mallaja Pak Ustaz. Ini jadi sisi akhlaknya Nabi. Bahkan engka to sewa wettu Nabitta, luar biasa Nabitta. Iyaro Nabitta engka to kebiasaanna. Bisa jadi di tempat kita ini ada juga yang melakukan ini tapi tidak terekspos. Iyaro Nabitta engka to uta, iyaro to utae orang kafir Quraisy. Macuani, hampir setiap hari dikunjungi oleh Nabi. Dipanre silo Nabitta, dipanre, dipanre. Nako dipanreni, nanennai Muhammad. De nissengi makkedi panre ye Muhammad. Makkedi he, na jemua lalo muacceri iyaro ajaranna Muhammad, iyaro tukang sihir, pembohong, pembohong. Nabitta makkeda ba, iye, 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 napanre, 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 napanre. Itulah kebiasaan Nabi. Tapi suatu ketika Nabi meninggal, tappa Abu Bakar napidangi bine aga senna, napidangi anakna Aisyah. Makkedi Aisyah, agaro kebiasaanna naseng, aga naseng kebiasaanna bapakna. Makkeda engka kebiasaanna bapakna, ko pura naseng pura massempajang subuh, engka koro sinalokkai, napanre, napanre, napanre. Jaji ro Abu Bakar ale lo ambil alih. Makkeda lo mesi, ega kasi modala pahala diruntu. Senna naruntu naita, oh, natiranna anre. Senna napanre Abu Bakar, napanre iyaro tau utae. Tappa makkedi iyaro tau utae, "Igi ye?" "Iya, iya biasa. Sipanreki." Makkeda de napada. Maki manengka. Ba, dena pada iyaro nasesi panreanga, sebelumna panreka, iyaro nanre napejje-pejje dolo. Bessu ana napanteji kaya napecak-pecaki dolo. Nappa iko langsung timpu, jaji nisseng matedde, na selama iya de nakanre tedde, Pak. Dipecak-pecaka. Iga naseng idi? Makkeda iyana naseng passellena, iyaro sipanreki. Tegi naseng iyaro? Makkeda lisu pammasena. Misseng moga iyaro sipanreki setiap hari? Iyanatu Muhammad yang setiap hari napanreki, muceritai, munennai, mupitnai, bahkan makkeda maneng te makija lalo macceri. Buah, terri iya lato-latoe. Dengan itunya, nasaba akhlaknya Nabi, ternyata dia masuk Islam di pangkuang Abu Bakar. Coba bayangkan, Pak, luar biasa. Magani? Bu, magani? Dena tagattangngaka? Enna aja ki tu bela. Arona ta, ah? Lanjut. Maksudnya lanjut pembagian. Cina puasa. Cedde pi, Bu, Cina pi bila Pak Mandra meki, de itu kata aku. Iya. Coba, jadi lisu napi denre akhlaknya. Ya, ini yang terakhir. Dari sisi ibadahnya Nabi. Iya ini pada ceng ini, Pak, Bu. Introspeksi ini di aleta, iya. Iyaro Nabitta, Pak, Bu, dari sisi ibadah sempajang parellu, iyaro Nabitta de nengka nassempajang parellu calalena. Selamanya salatnya Nabi, salat fardunya Nabi, maghrib, isya, subuh, duhur, asar, semuanya dilaksanakan secara berjamaah. Pertanyaannya ini, apakah kita melaksanakan salat lima kali sehari semalam itu dengan melaksanakan salat berjamaah? Nabi bahkan napidangi sahabat. Napidangi sahabat, aja lalo, aja lalo, aja lalo musalai desengnge sempajang berjamaah. Bahkan ke sahabat takkalupai, naseng depa napura massempajang loro ti di masigie, lokke mite iyarodo aga senna dare'na, dare koromana. Ternyata lisu pole dare, mite dare koromana berpapasan dengan sahabat yang lain. Makkedie sahabat yang laingnge, "Tegaki pole tu sahabat?" Makkedi, "Pole ka mite dare koromaku." Makkedie sahabat, "Magagani tu wedding mudiala?" Makkedi, "Insyaallah minggu depan panen." Tappa makkeda, "Iye de punna aga senna punna dare. Idi pole tega tosiki naseng." Makkedi, "Pole ka mitai, pole ka naseng sillo pura ka, aga senna baru-baru ka naseng pole ka massempajang loro." Tasselengi. Makkedi, "Puri massempajang te?" Makkedi, "Purani." Lari gatti lokka di masiji, pa iga na misseng ka mopa masbuk. Iga pa misseng nappa engka tama, de gaga narapi. Calalena ba massempajang, nasesse alena. Makkeda gara-gara iyaro de bekebong karomaku iyarodo, sehingga de wassempajang berjamaah, purana massempajang loro calalena, lokka pema di dare'na, tappa nera ada dare'na. Konye engkana biasa mera ada dare'na. Dega ko kemere ada dare'na konye, biasa kede. Malasa ya, jembe beti-beti. Iyaro sahabat e nera ada aga senna dare karomana. Aga napidangi, makkedi, "Taddampengakka gara-gara idi, lokka ka miteki, de bisa mai massempajang di pale di masiji e. Mohon maaf, dena jaji, dena jaji upaneki, lokka baluki." Nabalu iyarodo dare koromana, napa hasil penjualannya ro, napattama manengi Baitul Mal. De gaga seddi sempunala, napattama maneng. Sennennoi massempajang assara. Siruntuni Nabitta purana massempajang assara mabberjama, tappa lisu manenni sahabat e alena lokka mangolo. "Eh, surona Puang Allah Taala, loka makkotana, aga melo makkotana, loka makkotana, iyaro denre massempajang loro ka kasi calaleko nasaba engka pole utanga, engka pole wita. Nekia denre ro, iyaro pole witae, dare'ku ubalui gara-gara de wassempajang berjama. Maeloka makkotana idi, eh, surona Puang Allah Taala. Kira-kira iyaro pahalana passidekkaku iyaro, apakah bisa menutupi pahala salat berjamaahku?" Tappa aga naseng Nabitta, makkedi Nabitta, "Seandainya iyaro naseng tennia bawang iyaro dare'mu mubalu'e, tapi semua dare'mu mubalu maneng, mubalu maneng, mubalu maneng, yekko, yekko, yekko mubalu maneng, de'gaga musisa, nappa mupattama manengngi di Baitul Mal." Makkedi Nabitta, "De baja pada pahalana sempajang berjamaah e yero mutettangnge. Coba bayangkan. Jadi magani idi, ko deta no di masiji e, usahakan ko ki di bolata mabberjamaah. Noi bapana, idi engke anata, anata usia SMP, usia SD, wedding itu digetteng kelas 6 SD, idi makmukina, ya imam, ya imanna. Jadi usahakan imam berjamaah, nasaba persyaratan mabberjamaah dua bawang, engkana imam, engkana makmum. Ajana mugetteng maneng anakta. Dua na baca, dina ba mugetteng. Nak, temani saya, Nak. Nak, jangan dulu salat, Nak. Tunggu dulu saya. Pak bapakmu noi di masiji. Aro, coba bayang. Lebbi pi gellona, ko macawe bolata masiji, no bapakna acueki. Mabberjamaah, jalalo na ketupadang inti, Pak. Magani ya Ustaz, de ulle kasi mabberjamaah ko subuh, Ustaz. Pada dulu tedduna nae, pesseni. Tapi selamatkan matu ko loro. Loro, Ustaz, de siulle mabberjamaah pangkaka di kantoro, Ustaz. Made mulo ke di musallana maki de ulle, Ustaz. Mapella. Oke, salat sendirilah, tapi selamatkan nanti di asar. Abberjamaah ki matu di sempajang asar. Engka mopa di kantor, Ustaz. Oke. Assempajakki, selamatkan nanti salat berjamaah ta salat maghrib. Maghrib matakkoka, Ustaz. Selamatkan nanti salat isya ta salat berjamaah. Ko lima kali sehari semalam, lima kali sehari semalam, nah semua salat kita salat sendiri. Weh, kasi liwa metto dodonna itu, Pak. Bukan tidak sah, sah, tapi dari sisi pahala yang akan kita bawa nanti ketika kita mati, liwa i dodong. Kalau bahasana gurutta, biasa toni kutip, boleh kak ko di Cenrana maccarama. Nasaba to Cenrana identik dengan bukkang. Makkedaka, iyaro ko mabberjamaki, bukkang maddama diruntu. Tapi ko massempajang cale-aleki, bukkang makapa diruntu. Issemmo makapa? Makkedi bah, maringeng. Coba bayangkan, Pak. Jadi engkana tu hikmana di, Bu. Jadi ko puraki matu mangkalingi iye, makkedi to panritata, napagguru siki to panritata, lima kali sehari semalam, usahakangngi megangngi mabberjamaah e ketimbang de. Berarti ko lima, alani tellu, sappani tellu, loro, asra, mangeribi, oke, isya, subuh, passani calaleta. Tapi ko semuanya salat berjamaah, itulah yang diharapkan. Alhamdulillah. Inilah barangkali yang kami sempat sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmahnya, ada berkahnya kepada kita semua yang hadir di tempat ini, sehingga kita senantiasa memohon kepada Allah agar kita bisa diberikan kesehatan, kesempatan, agar kita bisa melaksanakan salat fardu secara berjamaah. Kemudian yang terakhir, sebelum doa yang dipimpin oleh Imam Kelurahan, saya meminta keikhlasan semua yang hadir di tempat ini. Marilah kita kembali mengikhlaskan, mendoakan alena tomatoa malebbita Bapak almarhum Bapak Muhammad Ridwan selaku pewakaf, pencetus masjid kita ini. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melipatgandakan amal jariahnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa meluaskan kuburnya, menjadikan kuburnya menjadi taman-taman surga. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memaafkan segala dosa-dosanya. Begitu juga semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menempatkan di tempat yang paling mulia. Ila hazihin niyah, bikhususi ilal arwah almarhum Bapak Muhammad Ridwan. Al-Fatihah. Bismillah. Terima kasih. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.